দাদা, একটু চাপেন না, লাইটটা লেগে ছবিটা ক্লিয়ার হয় না। একটু স্যারের দিকে চাপেন, একটু স্যারের দিকে চাপেন। একটা স্টিল লইও। Bisingo tabuk ang counting ni vote lekha bai nokhor phaio. Ang total EVM o mankha 22,444, tarpore nini PB o mankha 675, tar online o mankha 424, only 24. Total 23,143 ang total vote mankha. Hingkha kai ang kha khlaio Ramchandra Ghat ni amchaini je laibuma swinani se uansukmani lukurok obo tini laibuma swi mankha. Tamni hingkha kai borok ano hamjago, bubagrano hamjago. Tini je o ang je lead khai je jidimani, omo ang jidiya, omo bubagra jidikha, Ramchandra Ghat ni lukurok jidikha, ang bongni matro protinidhi, ang kha khlaio, ang oro kwplai wngmani bai Ramchandra Ghat amchai no khobwi sara Tripura ni chini dophani jottoni lukurokni hamarini bagwi ang samung khlai. Aro lukurok bo tamo samung khlai? Hingkhe ang poila o no ang to nirbachon ni somoi kwbangma amchaio thangkha. Tabukbo emon jaga tongo Ramchandra Ghat elaka lama slamjakya kho. Kwbangma amchaio twi kwrwi. Jemon ekta para o thangkha Hindustani bosti o, boni aro tabukbo twi kwrwi. Hingkhe omtiro ang para mankha. Wanjwi amchai thangkha borbo diprai. Thanai 25 bosor bo jemon diprai o 5 bosor bo amchaio kunu unnoti wngliya. Hingkhe oro wanjwi hodani borok bo ang kwbangma kok sakha. Miya bo bung aro kaisa sob somoi no ekta sontras wngo. Ang miya 8-10 ta gari twlangwi gurikha, naikha borok bai kok sakha, jate vote lekha dino kunu ekta sontras oro wngya twi aboni bebosta chwng nanai hinwi ang sakha. Tamni hinba chwng naio je Ramchandra Ghat totally chwng nirbachon age bo nirbachonni somoi bo chwng zero violence khlaikha, tabo zero violence khe tongnani naio. Aboni bagwi joto lukuni chubachu nango ebong jotoni lukuni thani no chubachu sano. Calculate khaima onujai to 18,357 vote o lead khlaikha hai je. Ani nearest je candidate, IPFT ni candidate, bini slai 18,357 kwbang vote wngkha. Mo joylab bishesh gurutto narago, tam hwnle taklai Tipra Motha chwng kebo bai alliance khlaiwi chwng ekok protidwondita khlaikha ebong final result bwswk phaino abo to tabuk angbo clear ya hai, oro tongwi kuno khobor manya hai. Tobe bo joylabo jara chwngno somorthon khaikha, chini somosto warrior rokno ang belai hambai yapharo ebong Maharajano bo ang hambai yapharo. Bo ano ektu sujug rwkha oro contest khlainani ebong I have done my job, what has been instructed and what has been expected by the party, in particular by Maharaja, I have done my job. And now we'll see that chini role tamo wngnai, agami 5 bochoro chwng bo role khlainai, sorkar de wngnai na bipokho de wngnai, abo Maharaja thik khainai. Ang ekta sentence o saimano, oro Asarambari o temon kuno development ni samung tak bo wngya, sorok hamya, kheto awaro twi kwrwi, nwngjakna twi kwrwi, electricity ni problem, bekar somosya ni problem, krishok jara borok takbo sorkar ni sujug subida theke bonchito. Omorong twi chwng lorai.